Orang hebat itu bukanlah orang yang kuat membanting orang, tapi orang yang hebat itu orang yang kuat mengendalikan amarahnya ketika dia marah. Waduh. Aduh. Asam lambung. Wah, mon bâdâ rèng ngamoso, pas tatemmo bân mosona. Tek, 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 tek. Iyâ kan? Tek, tek, tek. Mon ghulâ sè sabbhâr, mon tatemmo bân moso sè rajâ'ân. Sabbhâr ghulâ, jhâ' tako'. Mon kènè'an, temmong gitu. Ndak bisa itu saya. Saya sampai sekarang ndak lulus itu. Menahan diri ndak lulus. Kalau sampean dari muka-mukanya insya Allah sabar-sabar. Sabar insya Allah. Sabar. Sabar sampean. Mon parpandi pèssè. Mon parpandi andi' pèssè ghighir pololom, ya. Ngeranyam mon. Ta' èbântai sala, èbântai sala. Ghighir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in. Amma ba'du, aqulu da'iyan wa mutadarri'an ilaihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, wa 'allimna ma yanfa'una, wa zidna ilma, walhamdulillahi ala kulli hal. Amin, ya mujibas sa'ilin. Samahatal ulama al-a'izza, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya guru kita, Hadratal Karim, Al-Karim Ibnul Karim, Kiai Haji Ahmad Nasihin, yang insya Allah sebentar lagi akan hadir di tengah-tengah kita. Semoga beliau senantiasa diberikan kesehatan, panjang umur. Semoga kita semua mendapatkan barokah beliau. Yang saya hormati Ketua Takmir Masjid Al-Ahmad yang telah menjadi motor penyelenggara dan semua pengurus Takmir Masjid Al-Ahmad. Malam ini, alhamdulillah, bisa menyelenggarakan malam pengajian Dzikra Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati segenap pejabat pemerintah, utamanya dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan, Bapak Camat, atau yang mewakili, Kapolsek, Danramil, atau yang mewakili, Bapak Lurah, beserta segenap aparatur, Babinkamtibmas dan Babinsa, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jamaah pengajian Dzikra Maulidir Rasul yang berbahagia dan senantiasa diberikan kesehatan oleh Allah. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur ke hadirat Allah. dengan talaffuz "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Karena malam ini kita bersama diperkenankan untuk kembali hadir di dalam satu pertemuan yang tidak pernah kita bosan. Malam ini sudah ba'da Mulud, bukan bulan Maulid, bukan bulan Rabiul Awal, tapi sudah Rabiul Tsani atau Rabiul Akhir, ba'da Mulud, bulân Rasol. Tapi tetap kaulâ bân panjhennengngan ghi' amolod. Kenapa? Wujud cinta kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang cinta dan sayang itu tidak mengenal waktu. Orang cinta dan sayang tidak pernah lekang oleh waktu. Kapan pun waktunya, cinta itu tetap hadir di tengah-tengah kita. Kapan pun waktunya, sayang itu tetap hadir di tengah-tengah kita. Sayang kepada siapa? Sayang dan cinta yang hakiki hanyalah kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam ini, kita wujud cinta kita, kita wujudkan dengan cara kita sholawatan. Kita malam ini ada pertemuan. Pertemuan apa? Pertemuan silaturahim. Merajut kembali kekeluargaan. Mungkin yang kemarin sudah ada renggang di antara kita. Gara-gara apa? Pèssè. Money. Money Inggris bânnè money Arab. Money, uang. Gara-gara uang, gara-gara materi, saudara jadi musuh, betul? Gara-gara uang, orang jadi saudara. Karena saat ini sudah sampai pada masanya, tidak mau bersaudara kalau tidak menghasilkan. Tidak mau berteman kalau tidak menghasilkan. Semua hanya diukur dengan uang, uang, dan uang. Oleh karena itu, kita sampai capek karena kerja, kerja, dan kerja. Jokowi. Allahumma shalli ala Muhammad. 24 jam sudah kurang loh, Pak. 24 jam kurang. Andaikan ditambah sehari semalam 30 jam, masih kurang. Gara-gara apa? Kerja, kerja, dan kerja. Hanya ingin mendapatkan uang. Padahal dunia itu, mulai dari awal sampai akhir itu, kehidupannya hanya ada tiga. Ayo ikuti saya. Ad-dunya salasun. Mara Arab ma-Arab sakejjhâ', ayo. Arèng Jember Arab ma-Arab kejjhâ', ayo. Ad-dunya salasun. Iyâ, alhamdulillah. Allah, Arab kabbhi sadhâjâ, ayo. Ad-dunya salasun. Alamun. Salah, salah, salah. Engko' sè salah. Engko' sè salah. Elo' neng-neng. Jhâ' engko' bânnè rèng Arab. Saya ulang lagi. Ad-dunya salasun. Amalun. Alamun. Ajrun. Sèdhâr ta' apal lo marèn, Bang. Jangan pakai ain ya, pakai hamzah semua ya. Salah nanti maknanya. Ad-dunya salasun. Sip, alhamdulillah. Sèdhâr ta' apal marèn, Bang. Ghulur mènta. Lu sapa mènta ghulur aja kan? Amalun, alamun, ajrun. Èulang nang tello kalè, pas sampèyan kemudian harus mengulangi. Lha, ruwet. Malah ngoca' ruwet, kita ètemmo dâ' remma, ruwet, Bang. Ad-dunya salasun. Amalun, alamun, ajrun. Ragu, ah. Mar, jhâ' ghellâ' malolo. Ayo. Sih, gawat. Ada hadiah ngala' dhibi' dhâggi', ya. Ragu B. Bâ mara jhâ' ghellâ' jhâ' dus-nodus keren. Ayo, ad-dunya salasun. Ya, ya. Mayu mon molèya la. Bukan la apal kabbhi. Kehidupan di dunia itu keadaannya hanya ada tiga. Amalun, asa atau cita-cita. Alamun, sakit dan menyedihkan. Ajrun, pahala. Kata ulama, "Fa'ish bil ula." Maka hiduplah kamu itu dengan harus ada asa dan cita-cita. Orang hidup itu harus punya cita-cita. Orang hidup harus punya kemauan. Tidak boleh dia tidak punya kemauan. Harus punya kemauan, harus punya asa, harus punya rasa, harus punya cita-cita. "Wa tahammalis tsaniyah." Tapi bilamana ada rasa sakit dan menyakitkan, tolong sabar. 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 Untuk apa sabar itu? Li ajlis tsalisah, untuk mendapatkan yang ketiga. Apa? Ajrun. Apa ajrun tuh? Pahala. Terrossaghi jârèya bânnè paha. Pahala. Anu, bâk rawan rè polana. Sè bhendher ya mon bhâsa Madhurâ, ghânjhârân. Nyaman la. Kèng terrossaghi ghi' ta' lebur kèya. Ayo, ulangi lagi. Ad-dunya salas, amalun, alamun, ajrun. Fa'ish bil ula, sip. Wa tahammalis tsaniyah. Ma' cora' jân per-celaper la. Fa'ish bil ula wa tahammalis tsaniyah li ajlis tsalisah. Sip. Oh, èolangna polè. Ayo, lang-ulang ko' polè, ta' osa pidato. Nyaman, pas toron rè marè. Fa'ish bil ula wa tahammalis tsaniyah li ajlis tsalisah. Allahu Akbar. Tepuk tangan untuk kalian semua. Ya, alhamdulillah. Lebur mon andi' morèd ter-pènter, ya. Das cerdas, bro. Sè sossana ko' angang-angang tèdung polè, Pak. Fa'ish bil ula, hiduplah dengan yang pertama. Apa yang pertama? Hiduplah dengan yang pertama, cita-cita. Orang itu harus punya cita-cita. Bagi yang muda-mudi ini, cita-citanya harus gantungkan di bintang Suraya. Harus tinggi betul. Mon seppo-seppo, ampon mon, Bu. Ampon, jhâ' tèngghi-tèngghi. Molèya la. Molèya. Makè Musleh la molèya. Molèya, pon. Molèya la, molèya. Mon seppo-seppo dinah jhâ' tèngghi-tèngghi. Sè pentèng lagghu' odi' pon. Sè pentèng sehat, setelah kita hidup, alhamdulillah dihidupkan kembali. Alhamdulillah, engko' ghi' odi' polè. Salat, baca Quran, baca istighfar, baca sholawat. Dah cukup, bânnya'-bânnya' la. Mon sè dhâ-ngodâ, saya ingin jadi dokter. Dokter apa? Spesialis penyakit dalam. Kenapa? Karena orang sekarang banyak sakit hati. Oh, mon orèng sakè' atè kejjhâ' sè akopa'. Saya ingin menjadi dokter spesialis kandungan, obgyn. Kenapa? Karena saya sesaudara tidak ada, hanya satu. Saya harus banyak anaknya. Iya, bagus. Alhamdulillah. Saya ingin menjadi spesialis apa barang sebarang. Kamu mau jadi apa? Tentara. Untuk apa? Menjaga NKRI. NKRI harga mati. Saya harus menjadi polisi. Untuk apa? Menjaga keamanan, stabilitas nasional. Dâ' emma' ana' kana' rè apa sasap sep-sap ya? Dâ' emma'. Buya polè ya. Dâ' emma', adè'. Allahu Akbar. Asyik. Asyik. Acara pegel kangkor. Wes, lanjut. Saya ingin jadi ini, jadi. Monggo silakan, kalian masih kecil. Belajar yang rajin. Setelah dewasa, cita-citanya harus dirubah. Untuk apa? Umur 40 ke atas, dalam Al-Quran cita-citanya itu apa? Untuk anak, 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 anak. Lah, jhâ' nya'-bânnya' lah. Omor 40, tang ana', malar moghâ dhâddhi ana' sè saleh, salehah. Kalau ingin punya anak menjadi anak saleh, salehah, setelah sholat sunat sebelum subuh, saya ulang, setelah sholat sunnah sebelum subuh, yang pahalanya khairun minad dunya wa ma fiha, yang lebih baik daripada dunia beserta isinya, baca amalan berikut ini lima kali, maka akan diwarisi atau diberi rizki anak yang saleh salehah. Ijazah ini telah diijazahkan oleh para ulama, ulama, ulama. Saya mendapat ijazah dari santrinya Syekh Ismail Al-Yamani di Rusaifah. Bacanya begini. Apalan polè rè la. Pokok apalan polè. Mèlè ta' engko' malolo sabhânta. Allahumma barik li fi dzurriyyati wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum. Untuk hafal, lebih hafal, silakan tanya di channel-channel YouTube-YouTube itu. Atau silakan HP Anda untuk merekam mulut saya. Bah. Bukan tang colo' sampe. Masa merekam mata saya? Entak lebur ya. Ayo, direkam. Si komodon. Ayo. Allahumma barik li fi dzurriyyati wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum. Saya ulangi sekali lagi, tapi tidak usah dihafalkan, tapi monggo didengarkan, disimak baik-baik, nanti diulang di YouTube masing-masing. Allahumma barik li fi dzurriyyati wa afihim wa la tadurrahum wa waffiqhum li ta'atika warzuqni birrahum. Èberri'na ma'nana ghi, sampèyan biar tambah khusyuk gitu ya. Allahumma ya Allah. Allahumma ya Allah. Ih, mar, ma' engko' soro abhânta kadhibi'. Barik li. Berikanlah barokah untukku. Fi dzurriyyati, di dalam keturunan-keturunanku. Wa afihim, selamatkan mereka. Wa la tadurrahum, jangan beri bahaya mereka. Wa waffiqhum, Berikanlah kekuatan mereka, li ta'atika, untuk selalu taat kepadamu. Warzuqni, berikanlah aku rizki, birrahum, kebaikan mereka. Dâremma, dâremma, nyaman, nyaman, nyaman. Nyaman, kobâsa, kobâsa. Satu, malu, jhâ' pas noro' satu. Ko' apidatoa ghâllu. Polana soro noro', pas noro' malolo. Wis. Satu, doa itu minta keberkahan anak. Barokah, minta keberkahan anak. Yang kedua, minta kepada Allah anak-anak kita supaya diselamatkan. Jangan sampai diberi bahaya dalam apapun. Dalam apapun. Yang ketiga, minta kepada Allah semoga anak-anak kita diberikan kekuatan untuk selalu taat beribadah kepada Allah. Yang keempat, bilamana kita sudah tua, semoga kita diberi rizki oleh Allah, kebaikan mereka, mereka bisa mengabdi kepada kita. Alhamdulillah. Sallallahu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, ya Nabi. Allah, Allah, Allah. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah. Sekali lagi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi. Dah. Cita-cita itu boleh. Tapi, nah, bâdâ tapina rèya. Bilamana cita-cita itu yang terjadi tidak sesuai dengan ekspektasi, tidak sesuai dengan apa yang kita inginkan, jangan pernah menyalahkan takdir. Satu. Yang kedua, jangan pakai kata lau. Andaikan, andaikan. Kalau sudah terjadi, ndak boleh lau, lau, lau. Apa lau? Andaikan, andaikan, andaikan. Simak hadis berikut ini. Al-mu'minul qawiyyu, orang yang beriman dan kuat, khairun wa ahabbu ilallah minal mu'minid dhaif. Itu lebih baik, lebih baik dan lebih dicintai oleh Allah daripada orang yang mukmin tapi lemah. Wa fi kullin khairun, dan di dalam setiap sesuatu pasti ada kebaikan. Ihris ala ma yanfa'. Apa ma' èbâ-obâ malolo kan? Marèna èkèkkè' komèng mèngko. "Ihris ala ma yanfa'uka." Ayo kamu harus berusaha keras untuk meraih apa yang bisa bermanfaat bagi dirimu. Napa bhâi sè kèran bâdâ manfaat ka sampèyan, ayo kita cari, kita usahakan, kita raih kalau bisa. Wasta'in billah, mintalah tolong kepada Allah. Sesuatu yang sulit pasti akan diberi kemudahan oleh Allah kalau kita bersama Allah. Oleh karena itu, kita jangan pernah bosan-bosan baca Bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita baca bismillah, basmalah, Bismillahirrahmanirrahim, dalam setiap pekerjaan kita pasti bersama Allah. Oh, jhâ' mon ngakan apa nganga. Ndak baca basmalah. Ini bukan hanya sesederhana kalau kita makan ndak baca basmalah, itu katanya nanti makannya bersama setan. Bukan hanya sesederhana itu, tapi apa yang kita lakukan tidak bersama Allah. Kalau tidak bersama Allah, tidak akan pernah sukses. Malah-malah bisa, kalau tidak bersama Allah, sesuatu itu yang akhirnya banyak manfaatnya justru akan banyak mudaratnya. Maka palebur sampèyan maca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Asal bukan sesuatu yang maksiat. Mon lako maksiat, sampèyan jhâ' maca bismillah. Ngèco'a, bismillahirrahmanirrahim. Apa acaran ngèyoma, bismillah. Wah. Jangan yo, Dik, ya, jangan. Jangan, ndak boleh, jangan. Ya. Jangan. Basmalah itu ikut pekerjaan loh, Bu. Ya. Kalau pekerjaannya baik, dibacai basmalah, itu sangat bermanfaat. Betul? Tapi kalau sesuatu itu jelek, sesuatu yang haram, maka bismillahnya bisa jadi ikut haram itu. Ngèco'a maca bismillah, sènga' bismillah enten noro' jârèya dhâggi'. Paham, ghi? Sènga' sampèyan ngastètè. Baca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Malah baca basmalah itu kalau sebelum tidur dibaca 21 kali, selamat. Selamat dari napa? Malèng. Kor kancèng labâng. Apa? Ente kancèng labâng. Sepeda motor ya, Mbak, ya, Dok. Kontak aja, Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Pangoca', "Tè' kancèngnga." Bâdâ bismillah, Mbak. Èlang bentak kontak ka jârèya. Usaha dulu. Malam hari tutup pintunya. Kancèng. Oh, Kè Nasihin rabu. Alhamdulillah. "Wala ta'jizanna." Jangan betul-betul lemah kamu. Dhâddhi, mon orèng Islam, jangan pernah menjadi orang Islam yang lemah. Harus berusaha kuat. Kuat dalam segala bidang. Maka kaulâ mangkèn cè' bhungana pesantren-pesantren sudah mulai berbenah diri. Berbenah diri dalam bidang ekonomi. Bagus. Kemandirian ekonomi sudah mulai digagas oleh pesantren. Punya bidang usaha ini, A, B, C, D. Bagus. Empiyan mah ngoca', "Huh, ma' kèyaè bisnis." Deh. Tapi pas soro ta-mènta mondor aja. Kita itu dianjurkan untuk menjadi orang yang kuat. Sampèyan harus jadi orang yang kuat. Sampèyan harus jadi orang yang mandiri. "Wala takunu kallan 'alan nas." Jangan pernah menjadi beban bagi orang lain. Kalau kita sering menjadi beban atas orang lain, kehadiran kita tidak dihiraukan, bahkan tidak diharapkan. Contona napa? Saporana pengemis. Ghuru mon entar ka roma apa ngoca'? "Ya, la dâteng polè, ya, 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 la dâteng polè. Ya, ya, la bâdâ polè, bâdâ polè." Makè tadâ', makè bâdâ orèng kabâlâ tadâ', Pak. Iya kan? Pengalaman Anda semua, alhamdulillah. Berarti survei membuktikan. Iya. Maaf, Pak, prei. Iya. Bener, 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 bener. Maaf, Pak, prei. Prei, liburan. Lagghu' èentarè polè. Maaf, Pak, prei. Libur mènol. Èncan pangemmis. Bilâ sè maso' arèya? Jangan menjadi orang yang lemah. Harus kuat. Kuat dalam segalanya. Ilmunya harus cerdas. Kecerdasan intelektualnya harus tinggi. Terutama didukung oleh ibu-ibu. Terus kemudian kaulâ bân sampèyan dalam bidang ekonomi harus kuat. Caranya bagaimana? Ya usaha. Jangan pernah putus asa. Gagal, ulangi lagi. Gagal, ulangi lagi. Gagal itu bukan berarti kita gagal seterusnya. Gagal bisa saja itu masih ujian pertama. Suatu saat akan meraih kesuksesan. Marè akopa' la. "Wa in asabaka syai'un." Bilamana sudah terjadi musibah, ada sesuatu yang tidak menyenangkan terjadi kepada kita, "fala taqul," jangan kau pernah berkata begini, "Lau anni fa'altu lakana kadza wa kadza." Andaikan saya mengerjakan ini, andaikan tidak seperti ini, maka insya Allah tidak akan seperti ini, seperti ini, seperti ini. Padâ bân empèyan la labu, pas ngoca', "Ko' jhâ' sakèng ta' aghunjing ka rowa. Ta' kèra labu." Ella ta' osa mahas jârèya, ambu la tambâi porona. Engko' jhâ' sakènga ta' andi' eppa' nga' rowa, ambu, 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 ambu. Ambu, ambu. Ajâriyâ eppa'an. Engko' jhâ' sakèng tidak dilahirkan. Maaf, jangan pernah seperti itu. Jangan pernah membanding-bandingkan ayah ibu kita dengan ayah ibu orang lain. Jangan pernah malu kepada ayah kita dan ibu kita. Itu adalah yang terbaik. Betul? Sampèyan makè dhâddhi pejabat, umpama sampèyan punya gawe besar, punya event besar, abah bân ummina sabâ' adâ', jhâ' dus-todus. Makè lèrèng dhisa, sabâ' adâ', kadhâng yerrep. Sabâ' panti jompo. Bâ iyâ, maso' akal kèya rowa. Di kota-kota besar ini sabâ' panti jompo, kan? Andaikan tidak ada ayah ibu kita, kita tidak akan pernah jadi seperti ini. Kaulâ bân sampèyan panèka jhâ' sar-kasar, eppa' bân embu'. Ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan bhâkal dhâddhi eppa', embu', kompoy. Walakin qul qadarullah. Tapi katakan, "Ini sudah takdir Allah." Alhamdulillah. Kenapa sampèyan ma' ta' ollè ngoca'an lau, andaikan, andaikan? Fa inna lau taftahu amala syaitan. Karena lau itu akan membuka pekerjaan setan. Maksudnya apa? Embiyan mon sesuatu yang terjadi ghi' ngoca'an lau, berarti sampèyan ta' tarèma ka takdir Allah. Ayo, kita ulang lagi pelajaran TPQ itu. Rukun iman yang keenam. Teppok rukun iman. Wa, amonyè kabbhi. Berarti rèya guru TPA rèya. Teppok rukun iman. Dâ' iyâ, iyâ. Kok ta' tao guru satèya? Dâ' roma, coba, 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 coba. Ayo, coba, Mbak, coba, Mbak. Teppok rukun iman. Terus, satu, adâ', dâ', iyâ, enna'. Bâ apa kuntara kopa' jârèya? Rukun iman yang nomor enam apa? Sapa ngoca' kodok kodon kodor jârèya kan? Apa dâ' remma? Meyakini qada qadar Allah itu, ketetapan Allah itu, semua yang baik dan tidak baik semuanya dari. Tapi yang ada dalam keseharian, kalau menyenangkan, pas ngoca', "Dâri Allah." Sè ta' nyaman, pas ngoca', "Arapa kok, iyâ?" Ya, arapa? Kita kadang tidak menerima mon èberri' sè ta' nyaman, terrona sè man-nyaman malolo. Oleh karena itu tadi itu, ad-dunya bagaimana? Waduh, la kaloppa kabbhi la kana. Aduh, karopok dâteng ya. Ayo, ad-dunya, ad-dunya salasun. Amalun. Hamzah, amalun. Dua, alamun. Tiga, ajarun. Nah, bagus kan? Tadi saya bilang, fa'ish bil ula. Kaloppaè la. Wa tahammalis saniyah. Li ajlis salisah. Hiduplah Anda itu dengan cita-cita, sabarlah bila mana Anda mendapatkan yang nomor dua. Apa? Musibah, sesuatu yang menyakitkan. Kenapa harus sabar? Li ajlis salisah, untuk mendapatkan yang ketiga. Apa yang ketiga? Pahala. Paham? Jelas? Nabi Muhammad juga begitu. Nabi Muhammad punya cita-cita. Ingin tahu cita-cita Nabi Muhammad? Semua umat mau dijadikan orang Islam. Keluarga-keluarga besarnya juga berharap menjadi orang Islam. Sampai ditegur oleh Allah, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Kamu itu, Muhammad, tidak bisa memberikan hidayah kepada orang yang kau cintai, melainkan Allah yang akan memberikan hidayah kepada orang yang dikehendaki. Kita semua, alhamdulillah, dikehendaki oleh Allah menjadi orang yang sejak kecil sudah dilantunkan adzan di telinga kanan kita. Sudah ada iqamah di telinga kiri kita. Kita sudah Islam sejak kecil, Islam sejak bayi. Dan kita sampai saat ini tinggal merawat keimanan kita. Semoga iman kita tidak tercerabut, tidak dicabut oleh Allah. Amin. Sampai kita meninggal dunia. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ulangi lagi. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ya Allah, biha, ya Allah, biha, ya Allah, bi husnil khatimah. Ada satu sejarah dalam kitab, ada seorang ulama tidak henti-hentinya menangis. Beliau itu sampai ditegur oleh salah satu santrinya, "Alaika birraja ya Aba Muhammad." Perbanyak berharap, Yai, kepada Allah. "Li'anna maghfiratallah awsa'u min dzunubik." Karena rahmatnya Allah itu lebih luas daripada dosanya panjenengan. Apa kata kiai itu? "Nak, saya tiap hari menangis bukan karena dosa. Saya kalau banyak dosanya, saya tidak begitu takut. Yang penting saya diberi kesempatan untuk bertaubat kepada Allah. Karena Allah sudah berjanji, senyampang nafas ini masih belum dicabut dan masih belum sampai di kerongkongan, taubat kita masih akan diterima oleh Allah. Tapi yang paling saya takutkan hanya satu, Nak. Saya mati tidak membawa iman." Orèng nè mon la ta' nyambi iman, ètahlilna dâ' remma? Hah? Ghun nyo'-nyo' rèya. La ilaha illallah. Bisa ta' nyambi iman. Sama persis HP, loh. Jenengan kan punya HP, loh. Ini, HP Android. Ghânèka mon sampè' baterena ghânèka soak, ta' berfungsi, coba cas. 2% mon. Saarè samalem 2%, ta' maso', mon. Tapè mon ghi' bhâghus ghânèka, sè anyama baterai, ècas sakejjhâ' 100%, ècas sakejjhâ' 100%. Sama dengan orang yang meninggal dunia. Mon iman la tadâ', ècas, ècas. Ko' terro tawa, ècas. 2%, mon. Mon maso'. Tapè mènabi iman ghi' kowat, meninggal dunia è dâlem kabâdâ'ân Islam, iman, sè can ghellâ' husnul khatimah, happy ending. Oh. Bânnè happy ending, leddu ending. Ngesro, ngesro mon bânnya' binè'an. Jhâ' nyambi ana' mon. Arè malèn bung-grembung san lepas. Mellè polè jhâ' du-ghâridhu. Can dagang bung-kembungan. Yes. Dur ngabbher kabbhi. Wes, mara-mara. Arè ma' apidato bung-kembungan dia. Apalah. Masa' pas pelembungan, ya? Jadi mati kita mati dalam keadaan, sampean pernah dengar bahwa mati itu sakit? Pernah dengar? Itu yang menjelaskan bukan yai, bânnè rèng wali. Yang menjelaskan Nabi Muhammad. La ilaha illallah, inna lil mauti sakarat. Coba, sabda Nabi ini. Tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah. Sesungguhnya mati itu sakit. Èkoca' sakaratul maut, roh, sakè'. Sampean tahu kayak apa sakitnya? Padâ ta' tao. Ya, kok kita tuh mati. Tapi, tenang. Saya punya sumber. Dengarkan. Matè nèka ca'èpon, matè. Ini lebih pedih. Asyaddu min 300 darbatin bisayf. Lebih pedih daripada tebasan pedang 300 kali. Kuh. Cè' cocok duri la nyok-nyok. Nèka pèdhâng-pèdhâng bân pedang. Allah, semoga selamat. Semoga selamat. Cuma kemudian orèng Jember pas tanya, "Masa iya loh, Yai? Katanya sakit, tapi kok ada orang mati tersenyum?" Betul? Saya balik bertanya ke sampean, masa iya melahirkan sakit? Mangandung polè, mara. Ta' langkong, ya. Abdhina. Bântè ghâllu. Sèra, sèra, sèra. Lah, kan mati katanya sakit. Tapi kok tersenyum? Katanya hamil sakit, melahirkan sakit, kok hamil lagi? Dâ' remma rèya, la? Ada la, ya? Ndak bisa jawab, ya? Jawabannya begini, karena ada sesuatu. Mara nang nèjhâ padâ. Budhâ kèyaè kok kèng todus. Mon ghellâ' ta' rampung mon satèya. Saporana kèyaè. Saporana kèyaè. Duh, ya Allah, ma' ngonjhâng engko' rèya kana. Sala adâ' ya ghi' kopa'è bân. Kan berarti ada sesuatu. Dan Syahrini, ro? Tahu Syahrini? Maju mundur cantik? Oke. Yâ ngabit ta' kalowar dâmmer. Allah, kerrong kok. Wes, ada something gitu. Ada sesuatu. Apa sesuatunya? Berarti di situ ada tabsyirah. Ada yang membahagiakan. Apa yang membahagiakan? Ikuti berikut ini. Bâmara neng-neng. Oh, iya. Arè-marè dâpa' rèya. Sampèyan pernah tao membaca doa selamat? Allahumma inna nas'aluka salamatan. Terus, wa afiyatan. Terus, wa ziyadatan. Terus, wa barakatan. Terus, terus, wa rahmatan indal maut. Saya pernah mendapatkan dalam satu kitab, rahmatan indal maut itu apa? Rahmah indal maut itu adalah nuzuli Jibril. Contoh, ini ada orang yang mau meninggal dunia, katakanlah Musleh. Yâ arapa, yâ? Sapa ghun la matè kèya? Yâ, masa' pas ngoca' mèja matè kan ta' maso' akal. Mara bâ'na sè conto'aghi, mara. Bângal. Adâ, mara, mara. Arè Musleh, anggep Musleh. Matè, yâ. La nangès kabbhi dinna'. Lah, Musleh ini kalau mendapatkan rahmatan indal maut, nuzuli Jibril. Malaikat Jibril datang kepada Musleh. Pas ngoca' sanèka, "Ya Musleh, ata'rifuni?" Ghellâ' ra, ghellâ'. Neng kètab rè kok padâ ta' tao gitu. "Ya Musleh, ata'rifuni?" "Musleh, kamu tahu siapa aku?" "Ya, ndak kenal saya." Masa saya kenal sama Nabi, sama malaikat Jibril, kan ta' kenal tuh. Kaulâ mator, "Bhunten, kaulâ ta' onèng pasèra ajunan." "Musleh, ana Jibril, saya ini Jibril, ana rahmah, saya ini rahmah. Yang diminta oleh kamu, wa rahmatan." Coba, neng Al-Qur'an bâdâ doa, ayo baca. "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah. Rabbana innaka antal wahhab." Rahmah di situ. Ana Jibril. Ana rahmah. Terus malaikat Jibril bersabda begini, "Musleh, wa hum a'da'uk." Itu semua itu musuhmu, Musleh. Ada yang menyerupai ayahmu, ada yang menyerupai ibumu, ada yang menyerupai gurumu, ada yang menyerupai tetangga-tetanggamu, ada yang menyerupai istrimu, ada yang menyerupai anak-anakmu. Semua itu musuhmu. Itu akan melengsarkan imanmu. Hati-hati, Musleh. "Famut alal millatil hanafiyah." Ayo mati Islam, ikut aku. Malaikat Jibril. Akhirnya Musleh dituntun. "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Setelah itu, ma' mon jâdâ iyâ, ro. Oh, dissa ya siaran langsung sana ya. Ya lambat kan, dinna' dissa wagi abânta. Akhirnya apa? Sebelum Musleh dieksekusi oleh malaikat maut, akhirnya malaikat Jibril ini melebarkan sayapnya, merentangkan sayapnya. Pas èpèssè nèka, sret. Nèka wah ghâmbhâr sowarghâ, bânnè rèya, lho. Mon rè bâu rèya. Sret, langsung aghâmbhâr sowarghâ. Allah. Aghâmbhâr sowarghâ. Musleh terbelalak, senneng abâs sowarghâ. Di mana janji Allah, "A'dadtu li ibadiyas salihin, ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi basyar." Aku sediakan untuk hamba-hambaku yang saleh di sorga nikmat yang tidak pernah terlihat oleh mata, nikmat yang tidak pernah terdengar oleh telinga, nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Èabâsaghi bân Musleh, senneng abâs sowarghâ. Marè sanèka, datanglah malaikat maut. Malaikat yang tidak pernah ada kompromi. Tajâ', Pak. Ètajâ' nyabâna Musleh, Pak. "Fama dhannuka bil mautil ladzi sakratuhu min sakaratihi "Asyaddu min 300 darbatin bisayf." Bagaimana menurut perasaanmu? Apa yang kau dugakan? Bagaimana rasa sakit mati? Rasa sakit mati itu lebih parah daripada ditebas oleh pedang 300 kali. Tajhâ' kèng Musleh la ngabâs sowarghâ. Ta' èkarassa. Dârma? Nyaman matè? Mandhâr matèya. Matè sè husnul khotimah kayak tadi. Masya Allah. Saè ta' saè? Alhamdulillah. Mènabi matèna matè saè, Ibu. Ka'dinto jhâ' pon orèngnga istirahat. Dan, halo, kapennatan, capè', èrasanè orèng, tadâ' ampon. Sè bâdâ napa? Raudhah min riyadil jannah. Kebbhun dâri kebbhun sorga. Masya Allah. Senneng ta' ghi? Mon ghi' odi' neng è dhunnya, ya Allah, soghi sala. Ta' andi', ya sala'an polè. Soghi èkabâji'in, ghi' ta' andi' ta' èako tarètan. Bâdâ? Alhamdulillah. Mon soghi. Mantona nyambi Pajero. Langsung emba' pa-kopa', "Tang kompoy dâteng." Berarti padâ dinna' rè. "Tang kompoy dâteng." Candhek kompoy penco' èlokam, emba kerrong. Saporana ghi, saporana ghi, jangan pernah begitu. Boh. Dinna' la marè dissa' ghi' abahas kompoy. Jangan begitu. Soghi mèskèn la paparèng dâri ajunanèpon Allah. Panarèma. Pola ambiyân mangkèn ta' andi', ana'na dhâddhi orèng molja ghu'-lagghu'. Pola ana'na dhâddhi orèng kat-pangkat. Èberri' dârâjhât sè tèngghi. San èberri' dârâjhât sè tèngghi, sampèyan pas ghu'-lagghu'na ana'na pas ngabdi kabbhi ka sampèyan. Amin. Amin ya rabbal alamin. Solat ta' istiqomah. Bilâ la adzan, "Hayya 'alas shalah." Ana'na sampèyan langsung berangkat ka masjid. Ana' apa? Ya bhâjângnga, yu. Pangèco' kotak amal, lè, yu. Bhâjâng. Wuh, istiqomah. Malam hari sholat tahajud bersama. Wuh, senneng ta' ghi? Sampè' dântè' sobbhu, pas sholat berjamaah di masjid, ta' toron di masjid, sampè' sholat duha. Bah. Sampèyan ma' aghellâ', yu. Arapa abit ghâllu, yâ? Bâdâ orèng pas ngoca', "Ghulâ dâlâ ta' nemmo sè èbâca'a." Iyâ. Dhu jhâ' Qur'an 30 juz ma' dâlâ ta' nemmo sè èbâca'a. Kèng nakal ro orèng. Nih, Masjid Al-Ahmad, bagus, secara fisik bagus. Tapi monggo dijaga sholat berjamaahnya. Karena kemakmuran masjid itu bukan bangunan fisik, bukan infrastruktur, tapi sholat berjamaahnya dijaga. Tapi insya Allah kalau di kota-kota, alhamdulillah terjaga. Enga' dhâggi' pas ngoca', "Jaga masjid!" San la adzan, panèng è lowar. Apa, bân? Jaga masjid. Ini jaga maso' abhâjâng. Jaga masjid. Ngoca', "Jaga ibumu." Ibu, jaga. Pangabdi ka embu'na ro, dâ' iyâ ro maksoddhâ. Ngartè, ghi? Sudah, ya? Berapa menit sudah? Oh, 55 sudah. 5 menit lagi. Ghulâ ghi' apinda, dâ' emma lagi, buru. Lampèji, ghi. Lampèji. La nèserre. Setengah menit. Setengah. Apana padam? Bâ'na adu'aaghi orèng jhubâ' bân. Ai, è lampèjhi du'aaghi padam. Bahaya bân jârèya. Ma' saka'dinto. Bahaya bân, Bu. Orèng rè bânnya' sè tèngala nyamana dhibi' ro, yâ. Orèng bâ' ta' ollè nyaman. La, jhâ' du'aaghi padam. La, pettengngan. Wes, lanjut. Yang terakhir, pahala. Sampèyan mon sabbhâr, ya, walaupun tidak sesabar Nabi Muhammad lah, tapi belajar sabar. Tapi sabar itu sakit, Bu. Karena sabar itu berarti menahan diri. Nabi Muhammad itu dulu pernah mengalahkan Rukana bin Abdi Yazid. Orang yang tukang gulat yang luar biasa. Ditantang Nabi Muhammad. "Kamu bisa ndak saya ajak duel?" Nabi Muhammad kan sering mengalah. Nabi Muhammad walaupun disakiti, tapi sering mengalah dan memaafkan. Satu ketika ditantang duel oleh Rukana. Apa katanya? "Mau ndak Muhammad duel dengan saya? Ayo, keluarkan kekuatanmu." Nabi Muhammad adhâbu, "Kalau kamu memaksa, silahkan." Sie. Elu kita tembur, iya. Akhirnya apa? Ketika duel, Rukana itu dibanting oleh Nabi Muhammad. Bes. Takerjhâ dia. Kita èbhântèngngaghi bân takerjhâ. Langsung tengnga'na pas nyok-nyok. Pas ngoca' Rukana, "Muhammad, saya selama berduel dengan orang, tidak ada yang pernah berhasil untuk melempar saya sampai pinggang saya sampai merasa kesakitan seperti ini. Hebat kamu, Muhammad." Wuh, sudah tersial ke mana-mana. Ternyata Muhammad itu orang kuat, orang kuat, orang hebat. Rukana saja bisa dikalahkan. Tapi apa kata Nabi Muhammad? Ikuti saya. "Laisa syadidu bisur'ah, innama syadid alladzi yamliku nafsahu indal ghadab." Orang hebat itu bukanlah orang yang kuat membanting orang, tapi orang yang hebat itu orang yang kuat mengendalikan amarahnya ketika dia marah. Waduh. Aduh. Asam lambung. Wah, mon bâdâ rèng ngamosor, pas tatemmo bân mosona. Tek, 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 tek. Iya kan? Tek, tek, tek. Mon ghulâ sè sabbhâr, mon tatemmo bân moso sè rajâ'ân. Sabbhâr ghulâ, jhâ' tako'. Mon kènè'an, temmong gitu. Ndak bisa itu saya. Saya sampai sekarang ndak lulus itu. Menahan diri ndak lulus. Kalau sampean dari muka-mukanya insya Allah sabar-sabar. Sabar insya Allah. Sabar. Sabar sampean. Mon parpandi pèssè. Mon parpandi pèssè ghighir pololom ya. Ngeranyam mon. Ta' èbhântai sala, èbhântai sala. Ghighir. Kèng mon mangkèn jhârâng ghi' andi' pèssè la, ghellâ' malolo. Padâ bân orèng binè' ngennèng arisan, ngennèng 30 juta. Mèsem ètto'. Makè dâ' orèng mèsem. Mèsem. Dâpa' ka roma ètanya'aghi, "Dek, sampèyan kok mèsem-mèsem mulai tadi? Ngennèng arisan kok, Mas?" "Bârâmpa?" "30 juta." "Jhâ' ngabhunga, otangnga 50." Adhu, lengo'-merongo' polè. Ghi' bhuru sè mèsem, satèya lengo'-merongo' polè. Arapa? La korang 20. Jadi kehidupan itu memang begitu, Bu. Ndak bisa kita senang terus, susah terus. Ndak bisa. Bagai roda pedati. Kadang ada di atas, kita kadang di pinggir, kadang di bawah. Di atas tidak boleh sombong, di pinggir jangan pernah kita bersusah-susah. Ada Allah. Ketika berada di bawah, kita diinjak-injak harga diri kita. Sudahlah, ndak usah dipikir. Suatu saat pasti ada harapan untuk kita berada di atas. Sampèyan onèng ka samangka? Onèng. Samangka ro nèser, èdâ'-tedâ' orèng. Bungkana orèng kan èdâ'-tedâ' orèng. Pernahkah samangka mara? Jâ. Ta' pernah. Ngoso'? Jâ. Mala samangka ghi' ta' tèngghi langsung èberri' buwâ orèng sè dâ'-nèdâ'. Itulah semangka. Sehingga semangka itu mulia. Orèng mon molong semangka sopan, tek, èketthok, èemban. Arapa? Tako' bellâ'. Èsabâ' ka pickup, rowa. Aro bânnè pas èbângkangè pickup, abiri' dârâmèyan. Lembu. Alhamdulillah. Èghâbây molodhân dhâng-kadhâng kèyaè èparèpot. Arapa? Èbâghi kol-bungkol. Èkombi'i panemmonè kèyaè. Molja. Arapa? Lambâ' diinja'-inja'. Kèng sè ruwet apa? Nyèyor. Sombong nyèyor. Mon ta' tèngghi ta' abuwâ'â. Sombong. Cermet aku. Sombong nyèyor. Mon ta' tèngghi ta'... Bagaimana nasibnya nyèyor? Èdingngaghi. Ada orèng molong nyèyor sopan. Ghâgghâr, des, adâ' rèng nyangghâ, adâ'. Sangghâ, sangghâ. Ta' bellâ makè cèthak sangghâ. Apakah sampai di situ penderitaan nyèyor? Tidak. Èkombi. Pes nampes. Akhèrra nèng nyèyor pas èbâghi ka binèna. Ya' mon èghâbây jhâjhân. Ternyata wanita itu potonganna ghun salemmes, ternyata lebih kejam daripada laki-laki. Arapa? Èngallaghi parot. Lobâr tengngan. Marè sè nèng èperres, Pak. Ampas èpapolong. Ampas bânnè bâbân sorombân, èbuwâng ghi' nyarèyaghi tatangghâ. Gir, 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 gir. Ajâm dâteng. Duh, patèna èkella. Klepek, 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 klepek. Ya Allah. Pas èberri' teppong. Sanè èberri' teppong, pas èberri' ngèyonènga tellor, èmixer, Pak. Ngang. Encan ghibâ akhir Sumenep, aolèng. Pas sabâ' ka anona jhâjhân, no. Sret, ghi' pelengngen la èpadâ'i. Ya Allah, pas sabâ' nèng oven. Panas. Sè asal konèng kalowar, celleng, Pak. Apakah sampai di situ? Wah, èngallaghi laddhing. Pas èyatorraghi ka kèyaè, "Ngèrèng, Kèyaè, dhâ'âr, Kèyaè, ngèrèng." "Èngghi." "Ngèrèng, Kèyaè." "Èngghi." Ta' èdhâ'âr bân kèyaè. Arapa? Sombong, ro. Mon samangka langsung des, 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 ya. Padahal ta' patè bâdâ ghizina samangka. Oleh karena itu, "Man tawadha'a lillah rafa'ahullah." Siapa orang yang tawadhu karena Allah, orang itu pasti akan diangkat derajatnya oleh Allah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Ai, di sana menungguku. Oh, ampun, neng, yo. Saka'dinto pamator, sapora, nyo'on pangapora, Kèyaè. Sambung duwâna, Kèyaè. Abdhina cè' bhungana tapangghi polè sareng ajunan. Terro ollè barokah abdhina ajunan. Demikian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.